Y aquí tenemos la séptima entrega, en esta ocasión al precio de 200 pesos, y es el escarabajo patas de rana. El fascículo y la información donde tenemos la vida de este animal. Igual nos incluye un coleccionador para todos los fascículos de la colección, el primero de este estilo, y el insecto por la parte delantera, y también lo vemos por la parte trasera. Es un insecto muy fascinante. Y aquí está por la parte lateral. Podemos ver las patas y las antenas de este escarabajo. Sin duda esta colección nos sigue sorprendiendo. Y dime, ¿tú ya tienes a tu escarabajo patas de rana?